Ministériu Públiku kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu jogu online iha RAEOA. Relatóriu ne'ebé fó sai husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime katak iha infiltrasaun krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha relatóriu ne'e, Organizasaun Nasoins Unidas alerta kona-ba alegadu envolvimentu husi governante timoroan balu. Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, Ministériu Públiku kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu jogu online ne'e, hodi rekolla provas no elementu krime sira, tanba sidadaun barak maka envolve iha krime ne'e. Tinan mai ne'e tanba iha faze kazu refere, iha ona primeiru, iha tiha ona primeiru interrogatóriu, iha na'in-neen tama tiha ona prizaun preventiva, iha hela Becora. Iha hela Becora, prontu, ha'u mós solisita ba alin sira hanesan média tuir nafatin ida-ne'e para halekar nafatin notísia ne'e sai ba ita-nia povu hotu atu hatene ba prosesu buat ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai-laran. Ne'ebé prosesu ida Oekusi ne'e la'ós ema na'in-neen de'it, no sira tan, sira tan. Ministériu Públiku tuir hela, iha investigasaun, investigadór PCIC sira mós tuir hela. Prosesu la'o, prosesu la'o. Buat ne'ebé ke iha ona, klaru, prosesu, Ministériu Públiku sei la tuur nonook. Sei la tuur nonook, i sei kontinua investigasaun, haklean, rekolla provas, buka testemuña, ne'e tuir buat ne'ebé maka ema bolu dehan katak tuir dalan justisa ninian, ne'e, tramitasaun prosesuál. Arguidu sira ne'ebé maka alegadamente pratika krime esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi na'in-neen iha ona prizaun preventiva. Husi arguidu na'in-neen ne'e, feto na'in ida, maioria sidadaun estranjeiru. Santina de Jesus, Delma Suzeti, GMN.